¿Alguna vez tu moto ha empezado a sonar como un golpecito metálico dentro del motor? Eso puede ser una cadena floja o válvulas mal ajustadas, y aunque parezca complicado, con la guía correcta tú mismo puedes solucionarlo. En este vídeo te enseño cómo revisar estas dos piezas clave para que tu moto no pierda potencia ni consuma más gasolina de lo necesario. No sigas pagando fortunas al mecánico por algo que puedes prevenir con un simple conocimiento. Si quieres liberarte del taller y aprender a cuidar tu moto desde cero, tengo un curso profesional con más de 300 lecciones para ti. No esperes más, haz clic en el link que está en mi perfil o comenta "Quiero aprender" para que te dé acceso y comiences hoy.